Jisu nung no maya ong ou. Kau sungmo rao, nungba sbo phi? Nini mmung ba tma? Bo purthimbi yo nung tma ni baoh ye achai? Nung no sristi khenai no de nung si? Nung thoi khe bro wo thanng nai? Kchusoyang Isor se nung no taoh ou. Kchusoyang Isor se ha bai nougkha akhe jeba manoi no bung snampaimo ni yakgu wo bagra ong nai hing ye bini saohmul dei khe ye harpeih no la ye bung brouh no bung taoh ha. Akhe groinang ma khe ye bung taoh ha. Ma hing khe joto manoi no bagra ong nai baoh ye. Abo pai khe bung brouh ni kongthai yo bini rangma suhsing ye hoih ha. Akhe brouh le kthang ong ye thanng ha. Brouh rao kaulai ya ye kláimo bkha ri ye nailai na. Let there be light. Karamo souhphai si thou. Isor se jeba manoi no bini baikho bai snampai ha. Abo ni deing yo no brouh mnusu no pho bung snam ha. Of every tree of the garden you may freely Joto bagan ni mphang bthai le nung chámai nai. Knowledge of good and evil. Himba kaham hamya sinaima bagan cháma ja ni mphang bthai no le nung ma chá ya ong nai. Nung chá ha sing khe doke doke nung thoi nai. It is not good that man Kla sahang poilang lang khe tongmo le chang ya. Taoh wo se aini bkreing ni bkreing, akhe bahaing ni bahaing ongsi ou. For this reason, a man shall Are ong mi se chla le bini mma mpha no kaoh ye, bini bihih no bai thanng ou, akhe abo brao le haing thangha se ong ha. Isor de nrao no sa, bo thaiblong ni mungha pho mphang bthai no nrao ma chá ya hing ye? Thaiblong ni jesuh mphang bthai no chung chámai ou. Himba Isor sa ou, thaiblong kchar ni mphang bthai no nrao ma chánai ya, ma pho ma tang ya ong nai, are ya sing khe nrao thoi nai. Nrao thoi se thoi ya. Ma ong mi, Isor si ou, nrao abo chá sing khe, nrao ni mkoih se kiao ye thanng nai, akhe nrao kaham hamya si ye Isor dei khe ong nai. Adam, where are you? Nung bro tong, Adam? Ang le nung thaiblung wo phaimo ni sari khna ye, ang lang tang mi nung no kri ye. Ang ma chom ha. Bo le nung no langta hing ye sa hing phi. Ang nung no ta chá di hingmo mphang bthai no nung chá khna. Nung ang no tongsong pal hing ye rimo broima se ang no abo mphang bthai ri mi, ang ma chá ha. Mang mi nung bodei samung ma tang? Chubu se ang no phil mi. Ang ma chá ha. O chubu, nung bodei samung tang mi, jesuh muima bai rangnangma rao ni slái nini sahka wo se bara khe batisma yagmo nang thou. Nung thangsungha khakhlah bai ma ma nai, akhe haduri chái ma tong nai. Akhe ang nung bai broima no thalai ma khe beh nai, akhe bungbu nini bkhrouh kakhruh nai, akhe nungbu bini yakorai jora wo ma su nai. And you shall bruise his heel. Ang nung no bsa ba thing yo ba ri houhsa ri nai. Houhsamo bai se nung bsa ma ba nai. Are pho nini saingmo bthai le bsai se ongphi nai, akhe bung se nini sahka wo bagra khe tui nai. Nung nihih ni kau khna ye ang ta chá di hingmo bthai no chá ha ba, nung tangmo samung ni baoh ye ha ni sahka wo batisma yagmo le kláinaiha. Nung rangma tongsungha wo dugu khe ye ma chá nai. Bsu bai chápang bai se achai nai, akhe nungbu samphang no ma chá nai. Nung ha wo pherao ye thanng ya ha, pal kraoh ni klomtoi krai ye nung tang ma chá nai. In the sweat of your face you shall eat bread until you return to the ground. For out of it you are taken. Haduri no la ye nung no snamung mo dei? For dust you are. Haduri wo no nung And to dust you shall return. ma pherao phi nai. Akhe Isor brao no muiku ni kaingmung khe brao no ri ha. Himba brouh rao kaham hamya si thanng ha sing khe, taoh le brao si khe abo rangma ni mphang bthai no chá ye jonom thanng nai se hing ye bung abo brouh rao no ruhkhouh ha. Akhe Eden thaiblung ni salka bai lama mkhuka wo angel no seng horrslai tuiri ye, phorsao ri ye, abo thangmo mphang no mruh ri ye toing ha. Akhe brouh rao le Eden ni bagan ni ruhkhouh yag khe, porboto hakraing yo brao tang ye, Isor brao no batismaimo nang ye no brao tang ye ma chálai ha. Bo ni deing ching no brouh rao le Adam keha pap khemo ni deing yo, pap khe rao ni thing pho se abo pap le hahpai ye, chung joto mnusu rao le thoi yag naima ni dosa wo kláipai ha. Are ong mi no Roman bsung sung bama mtang tang 14 wo khe, Isor ni kaulai ya Adam pap khe dei, pap khe rao ni thing pho pap le hahpai thanng ha, hing sa ou. Rom bsung sung 6 mtang tang 23 wo khe, tma hing khe pap ni bthai le thoi yag naima sei. Himba Isor ni mangnarimo bthai le Chubagra Jisu Khristo ni mmung no jonom thangmo bthai sei. Rom bsung sung 3 mtang tang 15 ni ching yo tang 11 wo khe, tongmulthih ongnai brouh se keha pho kroi kha. Keha se kroi khaoh kha, keha se Isor no rtuhnai le kroi kha. Are ong mi takhu, nung thoi khe bro thanng nai? Norok wo de? Boikhonto wo de? Chung suh ye nai di. Nung ro ha wo waiha achaimo dei, waiha le nung thoi nai se. Himba nung thoipai khe, nini phola nini bsaoh ni baihkhouh nai. Akhe bini thanngthai zagama sorgo bai noroko tong ou. Akhe taoh le nini phola ni thanngthai no thir khe di. Bible Kthar wo le bodei soi yagmo tong ou. Johon bsung 3, mtang 16ma wo khe, tma ong mi hing khe, Isor purthimbi no asuh khe maya ong nang mi. Bung bini bsala keha chouh tongmo no ri ha, je bung no khathoinai suh le kma yag nai se kroi, himba jonom wo thangmo se mai ha hing ye sa ou. Are ong mi, yaphang Jisu Khristo achai ya khosning skang wo duari rao bodei khe ye sa ou. Isaia duari bsung 7 mtang 14ma wo khe, are ong mi, Chubagra bung bsaoh se nrao no mara nuh yag naima ri nai. Nai di, broi baja keha bsa houh tui ye sachla keha ba nai. Akhe bini mmung no Immanuel hing yag nai. Immanuel hingmo khe Isor chung bai hing mi. Isor le sorgo wo tongmo ni bo purthimbi yo se phaikhlai naima sorgo ni ain khe ha. Are ong mi no Mika duari song pho bodei khe soisa ou. Bsung 5 mtang 7ma wo khe, himba nung Bethlehem Ephratha, Juda panji bsing yo doli steh ong tongnaima, nini thing ni se aini bandra wo keha bahcha nai. Israel rao ni bsing ha tuinai ong nai. Bini yarung le ake ni sal wo se sung yemo sei. Bodei kheno yaphang ni smai kcham ni duari rao Jisu Khristo brekhe achaiphai nai, buktui achaiphai nai hing ye samo no smai kta wo souhplung ongphai ha. Smai kta wo khe Jisu Khristo bung achaiphai ye chini khe Calvary cross wo thoimo jora wo chung nuhmai ou. Akhe taoh wo chung Jisu Khristo bo purthimbi yo bkhaihkhlaiphai ye achaiphaimo ni film no chung nai nai. Arphuh mol wo raja ktor Augustus kau saih ha, bini ha ni joto brouh ni mmung karipai yag nai hing ye. Akhe Joseph pho bung thir khemo broima Mari bai mmung kari ni hing ye Galili ha wo tongnaima Nazareth para ni bahcha ye Judia ha ni Dayud ni para Bethlehem wo ma thanng ha. Tma hing khe, bung le Dayud ni mchung wo achai rem klái mi. Arphuh khe Mari khebu saohkplung. Abo ni khe Bethlehem wo brao souh khe, bini bajora souhphai thanng ha. Himba brao ni baoh panda wo kathai zaga kroi ong ha, tma ong mi sing khe, naruai pung ye thanng mi. Stein. Isak tesi Stein. Malek. Akhe Mari bouh bari saoh ye thanng ha. Himba naroi nuhthaoh kathai zaga kroimo ni baoh ye, je brao gothemo zaga msuno wono thanng ye brao ma balai ha. Yaklat. Duari rao sasaomo brouhha, chini Probhu Jisu Khristo le Bethlehem msunouh kchu wono nini aini baoh panda wo bo ha wo achaiphai ha. Bo apheh ha nou yaphang Isaia duari song Emmanuel hing ye sasaomo apheh ha le. Bung le brouh mnusu ni mdulo se tongphai ha. Ha bai sorgo raja therha le msu samchari yagmo danggai wo se kchu khe nini aini baoh panda wo achaiphai ye bung le thuphai ou. Msuhhu bung bo purthimbi no maya ongmo no bung phnuh choung ye nai di. Arphuh wo abo moyol wo bera mnuhnai rao hor wo brao ni bera no mruh dei mruh dei tongpai ou. Arphuh wo Chubagra ni angel nuh yagphai ye, Chubagra ni chungmo brao ni thing yo kara khau thanngpai ha. Akhe brao krima chá ha. Akhe kchuha ni angel brao no sa ha, Ta kri di, joto brouh rao ni baoh ye kha ka ye tongnaima khupor kaham nrao ni thing yo tuibi mi sei. Tma hing khe, tini yo no nrao ni thing yo Khristo hing yag nai tuikhouhnaiha bagra Dayud ni para wo achaiphai ha, hing ye saphai mi. Akhe angel brao no bera ye kchuha wo thanngpai khe, abo mera mruhnai rao brao kching brao salai ha, Phai di, Chubagra ni kaukrungnai saphaimo poto no uro Bethlehem wo chung pho thanng ye nailai na, hing ye thannglai ha. Akhe brao daiphroi phroi thanng ye Mari bai Joseph no, akhe dangkai yo mthu ye toing yagmo aphehha no brao nuh ye ha. Jisu Khristo le nini aini pap ni dosa no phiouh ni hing ye se bung le bo purthimbi yo achaiphai ou. Khupor Kaham Johon soimo bsong 3, mtang 17ma. Tma hing khe, Isor le Bsala no purthimbi yo hoihkhlaimo le purthimbi no bichar khe ni ya. Himba bini deing yo purthimbi no mthang yag naima ni sei. Johon bsong 1, mtang 29ma. Nai di, Isor ni bera bsa purthimbi ni pap no ruihkhuinaiha. Gboigboino chini Chubagra Jisu Khristo le Isor ni bera bsa, chini pap no ruihkhui yag nai ni baoh panda wo Isor bai khe ye yaphai yagmo sei. Isaia duari bsong 53ma, mtang 5ma wo khe, Himba chung phehmo ni khe ye se bung le bsaoh kcha klái ye dugu mai ou. Chini samung hamya ni baoh ye busih yag ha. Bini sahka wo chaibuhha kláimo bai se chini kpla hamri yag ha. Bung no spraohsi yagmo bai se chini samo no hamri yag ha. Chini Probhu Jisu Khristo le nini aini pap ni dosa wo se aokchai houhgra bai ha tuinai rao ni yak wo yaphai yag ha, akhe bung no mthoi yag naima kau mso ha. Abo dei kheno bung chini baoh ye chaibuhha rao bai khe ye spraohsi yag ha. Himba bung chung no maya ongmo ni baoh ye thoimo ni jora souhri ye bung dugu kosla no bung nini aini baoh ye kongnang ha. Himba bo bung asuh sasti mai yagmo rao le nini aini pap ni dosa wo se. Are ong mi, Mnusu Bsala Jisu Khristo nini aini baoh panda wo rangsung ye bung bsu tong ong ri yag ye, akhe bung no khutoi bsu ou. Kros lihma no chini khe bung ma bai ou. Abo dei bai no bung Kalvari hathái kros wo nini aini baoh panda dugu ganda kong ou. Uaingsouhkhlai ye nai di, akhe choungsuh ye nai di. Boro bung mai yagmo le nung bai ang no bung mai ya ongmo ni baoh ye se. Bung le nini aini baoh panda wo thai yagnai bera bsa khe se bo purthimbi yo achaiphai ye Kalvari kros wo nini aini baoh panda wo chung hamya tangmo ni baoh ye se bini yakpha khilbu ou, akhe bini yakoung khilbu ou, akhe bsu tong ong ri yag ou, akhe bini bsaoh chaibuha bai busi yag ou. Abo bai kheno bung nini aini pap no su ye bini thui kchaoh bai khe ye kthar khe nang ha. Bo ni bai se nung ang purthimbi yo kma ye tong pho, choung ye nai di. Jisu Khristo se nini aini baoh panda wo Kalvari kros wo dugu kong ha. Abo bai kheno nung bai ang le pap ni dosa youh ha. Akhe tuikhouhmo samung no bodei bai se bung tang ye khuinang ha. Bung praing cho ye sarui sanja ong ha sing khe, Arimathia para ni Joseph bini mmang no lakhlai ye, bung bini saohguthe ni hakhor no bung tuinang ye bung phoh ye ha. Bodei khe Jisu Khristo no pho yagmo ni salthamma phuaing aichukra khe banglai phai ye abo hakhor ni nangphai ha. Akhe sorgodut rao phai ye abo hakhor dokar ni hloung no nuhphai ye, abo hloung sahka wo achouhphaimo no nuh ye, abo hakhor mruhnai rao mosto krilaipai ha, akhe thoi bleing ye mungha si ya onglaipai ha. Bodei kheno salthamma sal wo khe chini Chubagra Jisu Khristo le kthoi ni uchih bahchaphi ha. Akhe Mari bai bini dol rao abo hakhor wo Jisu Khristo ni mmang no nai ni hing ye phailai mi. Himba aro wo sorgodut hloung no nuhpai ye achouh ye brang tongmo no nuh ye ha. Akhe brang bari khe ye krima thota chálai ha. Himba sorgodut brang no bodei khe sa ha, Fear not ye, For we know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Ta kri di, nang rtuhmo brouhha, kros yo rinaiha Jisu Khristo le hakhor wo bung le kroi kha. Himba nrao nai ye nai di, hakhor le bukcha se ong ha, hing ye sakhnari ha. Abo dei no brang hahsoing ye nai khe, boi no hakhor le bukcha ong ye thanng ha. Abo dei khe ye hakhor wo brao thanng ye bukcha khe brao nuh ye khe, akhe sorgodut brao no sakhnarimo dei bung le bahcha ha hing ye samo khna khe brao krimo bai khabahchamo bai kheno brao thanng ye bung bahchamo ni khupor no Pitor song no sa ye khnari ha. Akhe brao pho no phai ye abo hakhor wo brao hahsoing ye naiphai khe, hakhor le boi no bukcha khe nuhphai ha. We must return to the city to tell the others. Come with us. Abo sichu rao hakhor wo brao ni mkoih bai daohkha khe ye hahsoing ye nai ye bukcha khe nuh khe, sohor wo brao pherao lai ha. Akhe brao ni sichu pal rao no sa ye brao khnari ha. Himba abo broima le thanng ya ye abo hakhor mkhuka wo bung achouh ye tong ha. Himba bung uchih aro hahsoing ye bung nai phuh khe Jisu no bung nuh ya ha. Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away. Mary. Rabboni. Touch me not, for I am not yet ascended to my Father. But go to my brethren and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God. Akhe abo broima bung no Jisu hing ye si khe, Rabboni, hing ye tang ni choung ha. Akhe ang no ta tang di, hing Jisu bung no sa ha. Akhe bini sichu rao thing yo sa ye khnari di, hing ye kau kchaih khna ha. Jisu kthoi ni bahchapai ye sal kurnoi hor kurnoi bini sichu rao bai bo tonglai ye chálai nangpai khe, Olive hathái sahka wo brao kasalai nang ye, Jisu brao no kautma kaham no bo purthimbi manang wo saih ya naima kau kchaih ye khuinang ha. You will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Go into the world and preach the gospel to all creation. Bung bodei khe ye bini sichu rao ni thing yo kau kchaih nangpai khe, nougkha sahka nching yo chumui mdul khe phaikhlai ye bung no khohsa ye tuinang yag ha. Akhe Kautma Kaham Johon soimo bsong song 14 mtang tang douhma wo khe, Ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma, aini deing yo ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya, hing ye sa yagphi ou. Jisu Khristo chouh se bung sorgo thanngnai hing khe lama ong ha. Tma mi sing khe, bung se bo purthimbi phai ye nini aini pap ni dosa wo thoinaiha. Bung se sorgo raijo lama le ong ha. Jisu Khristo ni deing ching nung thanng khe, sorgo raijo wo nung pho souhmai nai. Johon bsong song 1 mtang tang 12 ma wo khe bodei khe soi yag ou. Are pho bung no lasao ye bini mmung no khathoinai rao suh no le Isor ni bsa rao ongmai nai yagma ri yag ha. Isor ni bsa ong nai hing khe, nung bai ang bung no khathoimo ni deing yo thanngmai ou. Akhe se bung nung no nang phuh wo, bini thing yo nung souh phuh wo, thangmo ni tong brom nang ri nai. Roma ni bsong song 8 mtang tang 1 nching yo tang 2 no pore khe, Are ong mi, taoh le Khristo Jisu ni thing yo banai rao suh le pap ni dosa wo klái yag naima kroi kha. Ma hing khe, mthangnaima ni phola ni tuimungma se Khristo Jisu ni deing yo, akhe pap ni thoi yag naima ni tuimungma ni tuikhouh ha. Rom bsong song 5 mtang tang 9 wo khe bodei khe soi yagphi ou. Ma hing khe, Jisu no Chubagra hing ye mkhu bai kose ye Isor no bung kthoi ni sosa mi hing ye nini bkha bai khathoi khe, nung pap ni tuikhouh yagmo mai nai. Bung no nung yachaoh nai khe, bodei khe Isor ni thing yo uaingsouhma saing di. Ha bai sorgo sristi khenaiha Apa, tini yo no nini kautma kaham ni deing yo Chubagra Jisu Khristo aini baoh panda wo Kalbari hathái kros wo thoi ye bahchamo ni khupor no ang khna ha. Akhe abo bai no aini pap no kar yag ha hingmo no ang khathoi ye tini yo no ang nini thing yo phai ha. Are ong mi Probhu, nung se taoh ni ching yo thoimo sal suh ha jora wo aini thangmung ni raja bai tuikhouhnaiha nung ongphai si di. Thoi ya ha ni jora nini baoh ye se ang thanng ye tongnaiha. Jisu ni mmung bai saing yo, nini uaingsouhma saing khe, rangma boi yo Probhu nini mmung no soi si nai. Akhe tei le jonom thangmo rangma nung mai nai. Nini rangma no bini yakpha se bung ting ye, nang phuh wo bung bai nung malai phuh wo, thangmo ni tong brom nang bung nung no ri nai se. Isor se nini sahka wo asirbad ri ni ong thou. Amen.